sobaya tini keha The Indigenous Progressive Regional Alliance social organization bai khe rwjajak. Abo program chwng chiyani nangnai, first of all, who is the indigenous? Abo chwng Indigenous Progressive Regional Alliance mani bisingo indigenous le sabo? Main abo chwng sina nangnai, bukhuk bai simi, kau bai simi chwng sao indigenous people hinwi. Chwng joto use khaima khe wanjwini kok. Joto tongmung bo wanjwini kok. Chini brain ni mothani kok samo wanjwini kok. Aboro chini onek loss tongo. Kau khe Tipra Motha chini bubagra Maharaja Pradyot Kishore Manikya Bahadur chini dopha le kma ye thangnai ha. Chini tribal, chini mkong bara dopha muya chokhoi chanai rao. Bo ha o je tongmani mukmo ye thangnai ha hiye bung chongma bai. Tini The Indigenous Progressive Regional Alliance bai chwngno thangha khe khe ningye. Tini bo thangha ni motha o je phaio mayo phaimo ni bisingo proof. Chwng proof joto se no tongo. Mani bo chwng thangha ma wngphi je kono political pho khedi, je kono association pho khedi, himba chini unity kwrwi ha hinkhe tini o chwng chini thangmani lama maya wngnai. Amo chwng kha ka nangnai, tini chini united, tini chwng Tipra Motha wngya jodi se united wngmaya khe, chini future o sas nangnai. Bodi ma great leader chini Pradyot Kishore Manikya Bahadur chini ha ni bagra chwngno guide riya jodi se, chini bro jodi settlement chini bro soranathi rok obo khlai pai tongmo, tao porjonto tini kaham khe settlement khiyokya. Last 2019 December o jodi se bani settlement agreement khiyok tongpho, tini ni bau panda o, tini jora o bani settlement approval kaham khe khiyokya khoi. Oroi poroi khe chini bro Riyang rok aro khlai pai tongo. Himba sanai, ang MDC, ang MLA, ang BDO, ang DM hisao, nwng joto administration level ni officer bono wngtho, nini somaj ni odhikar no romlamya khe you are not the settlement. You are not great. Nwng nini somaj no chini nangnai. Nwng joto educated phungtho. Nwng somaj ni power ni thiyo kroi tong hinkhe nwng acceptable wngmaya somaj ni. Amo chwng somaj no respect ma rinai, somaj ni kok no ma mchinai, somaj no maya ma khenai. Chwng party khiye mamai. Chwng party khebo maya le wngya takhurok. Party kheye le maya. Arpha ang je ancient history chini Tripura ni je lai thanma history no naiya ang je simo. Congress amoro chwngno, Congress bai TUJS rok pal khiye chwngno kma yaphai riya ha. Chini bo panda apo yaphai riya ma khe jar langol tar bumi hiye wansa rokno nukthai riya ha. Bano ha soman soman bo paya chini pahari no kebo thamso kai chadi huo. Spoon bu chadi hiye bano kebo blong hoi sa paya. Abo khe Congress khe phoni porinan. Chwng aboni porok ma phai phiya. Abo khe chwngno Adibasi hiye mopha o. Jese ang example rinai ani mutinyo Horendra Riyang. Tini takhu Sanjay Manik rinai Omol Riyang. Hinkhe aro bo ang ani mung Omol Riyang hinai. Tini chini sir Mannang Ranjit Debbarma sanai angno Tomol Riyang. Aro bo angno sir hinkhe angno bor hinai takhurok. Tini bo ang ni jonno ang sufficient o yakho ani brain. Tini ang ni jonno sufficient yakho ani thinking. Ma hinkhe Congress ni poro uchi ha CPM sorkar khe phiya Tripura o gothon, apho khe chini mo pahari no change khe phiye, apho khe kma khe phiya upojati. Chwng khe apho khe pahari ni change khe no upojati khe phiya, apho chwng party khe mani poriman kma mai phi, apho khe chwngno Congress ni sa khe jar langol tal bumi hiye chwngno ajani phainai konthai kloro no bapari ha, CPM no khe bo aban samung tang sok maya mano khe phi khoina ha, abo le kma MP khe bastu hara bastu chai, je waisa ajara no phainai no chi no thai bo ri phiya, chini pahari rok jokhon apo bastu hara bastu chai, hiye yago saimpu khe bale Rajya Sabha o bill bondo. Boni pho khe Rajya Sabha o bill khula, chwngno abodin khiyese, sob somoy political bai khe field mani karono, chwng day by day indigenous people je kongthai bara tongnai rok, chini chehera bimi solaiya khe wng thango. Tini Agartala, Udaipur, Bishalgarh, tini Sabrung o, Dharmanagar, jo jaga o tongnai ma borok ni kongthai bai chini kongthai solaiya, bani chehera bai chini chehera solaiya. Karon bani tongma changma bani future thinking pa possible tongmani karono. Chini khe tincha khe khnai kroi. Khlai chakhe tin kroi, aini ha de bimai sei lani, aini bwsano twi school o poreni, chini ADC elaka o college ke abo kaham kroi, tini waisa bai tribal bulai khe aini bwsano aro beke phronai, abo twi ma waisukma mwkhro o chinta wng tongmani karon no, chini borok ni chehera kaham phaimaya, takhuro amaya chwngbo Tipra Motha wngya thang wanai, tini bubagra chwngno jodi se bo lama khomoni msing dei pho chwng bubagra no poito chaya wngkhe, chini bobisot o hok som omani kau tongo, amaya chwng bono jeke bo sok thaya tanai, CPM bai Congress je samo tamoni bisingo duita gift maya, chwng asa generation o hase khlai tha. Tabo bortomano IPFT bai BJP jot sorkar ni solek ma mai phiya, tabo maya kauya. Bangla sao de 2.5 বছর ভাই কিছু দিতে পারতেছে না, একটু ধৈর্য ধরেন, 5 বছরের মধ্যে সমস্ত দিয়া দিব। 5 বছর লাগবে না ভাই, 5 বছর নয়া chwng tao je maima. Abo se chini Tiprasa thamani lama kwrwikha. Ma hinkhe bambo jagao NRC khe mani bo panda o se chwng joto decision lamoni bisingo bang CAB bill pass khe repair tao Citizenship Amendment Act bill pass khe abang tao. Abo CAB bill lek ma khe phinai. Tai pho khe jar lango tar bhumi, er pore khe bole bastu hara bastu chai, tao khe CAB bill pass khe mo khe bole baire deso Hindu waisa kungthai klau tongnai rokno chini Tripura ha je jaga o borok khe ma plong khe da kho amani ba panda bo bill. Abo khe IPFT bai BJP songsa ye bang bo khomota no tibi chunum thwi khok ni nai moni bisingo. Hingke chwng bono 5 bosor tingit ma wnai. Ma to 2.5 year bisi chwngno asan jora torturing khe tonga hinkhe. Bono 5 bosor tingke chwng ma wnai. Amo joto indigenous people tongnai rok nang kha siyani nangnai. Chwng saha hu haba khe tang chamanai. Chini bongo hu kwrwikha. Chini je jaga bo pai chama bo jaga bo pai wngya. Je jaga thamsa kaiya hambo hamya. Tini nini bwsa, nini bwtwino, chini mma mpharok, nini bwsa, khakhlani abu cha tongmano komtwi bai yak kha khe husaye, bwsano tokalama bera ghunaye brongya mukhung taimo bai. Chwngno bwsa paloye bwsa bwtwino sikito rimanai, chini majority kwrwi, chwngno kmauni hiye, tini bo gonotontro desh o democracy country o jodi se, chini through the democracy, majority must be counted moni mission. Through the majority country chini power elected bai twi maya hai hinkhe chwng tre se bodi ma tola wak sinai. Amo Maharaj je samani kokno chwng laiye chini democracy o power twi maya ma hinkhe joto ni mkhabo bono, chwng ni mthong hai na suk kau sena joto ta khung khuni bwskango ani kok rokno pai ha. Maharaja ayuk lautho, Tipra Motha ayuk lautho, tini ro tiyar mairang Tipra Motha ni ayuk lautho.